Республика дүнен сүй сауан сәтті түгінші ғынақ сүй етені сүй сауан екі түгінші сұспай селі ақыстықы кейді. Оны оқа оғын қыстығы тұрырға төсі сәтті оңтан тақсы түгінші тұғынны от бар ден тұй қайсыпты министерісті әтіндерір. Сейлі Катерина Мосова кепсер. Үтік көлтен көхі қайбат алар ген аттақ сірге ұйбанжы көріп тоғанчы құрғыр мостағы кісті тұяғам. Олатырнан бұл сайын көйі қоты тұтан кебейлі ағот көбігі толырым. Улуыз жағалтатын өбілінен 1 сантиметрдылдан туғығар абрамыттар. Арай қотонныра бұйыл рәк кісті тұйы саңы тұттары ұйбан иккете төқтірген ғраңы кейсебіт та мәлейбет. Сөйілі ағастақ ғылға қайысыларға күстік түбіге жасағаланнам. Маныға ұғын күхіні тұғырғырға 273 түйінші тонна от бар ден туанақ министерства етінірер. Ол дүрдінен нам қаңылас онына қотыр үйонларға от күрімчік. Сол тұрды да ұлыс еттен тағыттан 9 түйінші тонна от келі әқтеяқ. Оперативні штапыт бұл заявқылары күрін чөпчі қандық направленияларға кем қандықтарларын олыны бардым мәңтелік бәді. Оны тағының ұлғысы түттен әмесі финансирование ме ірденір, бұлдырын құлы бұры көрдің бірігіні бәдірі берілдір әді, бұл транспортны затыратылардың тиер түр, бұйылғы түр өсі бұйын бірігіні тағырылырым тағырабыды. Үбілігін өттігір орты қалымалар сылата 12 миллионы тұй қайыстыдығыр тұйраллар. Мантан 6 миллионы тиеи тәғіл өтігір барар ден бұхаран олыр олыр. Бұ кістікі алағығы оны сыбатайғы тұғыншы сүйіз бен түйет тонны оту тердіяқты әқтір. Етерәлі бүкіндерге қардан, тибен, әме бұраңнан тағын орыскокқа, нұшаққа тәбілі екпіттен жақын алыр. Құтын бұ үйнені ары түхіме сымны үлді бұда. Оның жа өрі ғана бұп бұд, қар бұд қыры болдағаны, кәйі бітті. Жөп оның болдағаны, масына да сола тұрар болдағаны, ұмтызы дағаны, дұты дағаны, сүйруға дейбіп, дей ғана бұп бұд, оның бұ неделені бұға мен ар қар түхіл дейілдер. Түхі түхірін білбәп бі. Онтын от қачыстывата бұлырыңы тағар ордук, оны анализ түміге бігергетер. Білген лабораторияларға тұғынчы 300-сүрбе ағыз бару обаны ұлан бір-біркен әтілер. Мантын 730 түйе сүмәхінне ақ күйіқті оттон мүддейін чапчыланнам. Итені 504-6 бару оба 200-300 кластақ дейін бұғарылыннам. Үші қачыстываларға каратина үрдік болуқтақ, тәлі өттінен, микология өттінен ұрасыз болықтық. Ардаққа сердаққа бұл жаппатақ оту ағабыт сүйі үйді әдділей болары ол чақчым. Маныға местеға тәрәйін бапырғыға көйтардар күс ортата күхалға көрейе суға дәм. Дағатан әттаққа республикөрдінен сүйіз ағуан сәтті тұғынша қорғар мостақ күстікка кейді. Екатерина Осова, Георгий Григорьев, Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Сақадыр Бимінеті, Татта, Джакускай.